Hallelujah. Isor la naam ucha kuri ase, aru believers khan ke bishi thanks, aru hodai apni khan laga morom karne bishi thanks. Aji ami apni khan ke kobole mon thaka tu le, humble before God. Isor osor te ketia apni ahibo, ketia apni Isor ke bisari kena ahibo, you should be humble yourself. Apni nije ke choto kuribo lagibo. Apni nije kun ase pahori kena, choto hoi kena ahishe koile he, then you can meet Jesus. Titia he apni Jisu Krista ke log kuribo paribo de. Jun din te apni humble hoi kena Jisu ke bisari kena ahibo, apni Jisu ke pai kena jabo. Hoile bi etu world te etia believers khan bishi phutani hoishe. Tai khan logote bishi wisdom ase, phutani kuri ase. Tai khan logote gari ase, ghor ase, mati ase, property ase, business ase. Tai khan logote sob thok ase, phutani hoi kena jai ase. They have lot of money, pride ahi jaise. Aru gorib manu khan toh hoile toh, ami khan naparibo koi kena tai khan toh mon bikhai kena piche hati kena ase. Ekta phutani para uthi ase, ekta toh gorib ase koi kena niche te, niche ekta ami toh eku naparibo koi kena thaka. Itu duita te Saitan para kam kuri ase de. Aru itu duita thakia para ami khan Isor osor te humble kurina ahibole napare. Rich khan, thaka manu khan, phutani hoi ja khan, tahan choto hobole mon nai. Isor age te bi tai khan he sob ase bhabe. Poisa para Isor kam kuribo bhabe. Poisa para Isor ke jitibo, Isor la mon jitibo bhabe. Di kena Isor la mon jitibo koina bhabna kure. Tai khan laga presence toh dangor ase, eneka tai khan bhabna kura para aji tai khan Isor laga osor te ahibo napari kena ase. Aru niche te poor khan, garib manu khan, hajira kuri kha khan, dukh kuri na kha khan, tai khan hodai ami khan toh nupuncha ase. Ami khan toh ketia bi Isor osor te jabo naparibo koina nije ke neglect kurina, choto banai kena, aji tai khan la poorness age te ani kena, Jisu ke age narakha karne, aji tai khan Jisu ke, Jisu la osor te humble kuri kena jabole napare. Tai khan la poorness tu age te ani do. Aru tai khan najabo ami church te. Ami tu enekai thakibo, enekai moribo, koi kena tai khan thaki kena ase. Etu para aji ami poor thaka khan, aru aji ami thik thak thaka khan, duita khan ke bi ami kobole mon ase. Etu duita group para aji humble kuri kena Jisu la osor te ahishe koile mane, Jisu ke log kuribo paribo de. Etu duita bi apni maribo paribo lagibo. Duita bi apni chipabo paribo lagibo. Titya he apni Jisu ke log kuribole paribo. Titya he apni Jisu ke log kuribo paribo. Titya he apni Jisu laga morom to feel kuribo paribo. Titya he apni Jisu laga peace to feel kuribo paribo. Titya he apni Jisu laga presence to feel kuribo paribo. Nohoile mane, aji apni ki ase, etu te apni khushi kuri thakibo. Aji apni dukh te ase, tate apni dukh te thaki thakibo. Apni salvation napabo de. Salvation pabo karne to, you need to humble yourself. Choto hoi kena Isor osor te ahibi, pap para dur hobi, phutani para dur, phutani to chipai dibi, garib thaka la pon to chipai dibi, naparibo kowa to chipai dibi, aru Isor age te ahibi. Then God will hear from heaven. Aru Isor para apni ke bless kuri dibo. And God is saying every day, "I am willing." Isor to hodai koi ase, "I am willing." Moi ichha ase ho, moi la bacha khan. Apni khan ke bhal kuri dibole, apni khan ke bless kuri dibole, apni khan ke salvation dibole, apni khan ke moi rasta khuli dibole, apni khan ke atma te age barai loi jabole karne, apni khan ke moi thaka ghor te loi jabole karne ami rasta khuli dibo to, ami ase to, humble kurina ahibi na. And God is saying, "I am willing." Ketia ami khan Matthew chapter 8 verses 1 following pore, ekta leprosy bimar manu Jisu Krista ke dikhi kena, Jisu Krista la osor te ahi kena, humble kurina, bow kurina, Jisu Krista ke worship kure. Aru koi, "Isor, apni ichha thakile ami ke etu bimar para sapha kuri dibi na," koi. Aru Jisu Krista para tai ke etu time te chui kena, "I am willing," koi, tai bhal hoi jai. God say, "I am willing." Mohan sob ke bi Isor koi ase, "Ami ichha ase to." Kile koile apni aru ami ke iman sundor bana to tai laga hath para bana ase. Tai ekta plan and purpose ase. Apni aru ami ke etu dunia te potha to, apni aru ami laga life para tai laga kingdom to extend kuribole mon ase. Tai laga rajya to dangor banabole mon ase. Aru tai laga light to apni aru ami laga life para shine kuribole mon ase. Apni aru ami laga life para tai witness kuribole ase. Tai la testimony to testify kuribole mon ase. My dear believers, Come before God. Isor la osor te ahibi na humble kuri kena. Come. Ekdom humble kuri ahibi na. God is ready to forgive you. God is ready to bless you. God is ready to lead you to walk on his path. Hallelujah. Tai bira rasta te loi jabole mon ase. Tai thaka jaga te loi jabole mon ase. Humble yourself. Humble kuribi na. Itu dunia laga property, itu dunia laga garibipan para ami khan ke sorgo loi na jabo de. Isor laga morom para he ami khan sorgo jabo de. Itu, my dear believers, apni Isor laga morom taste kuribo mon jaise koile, humble kuri kena Isor laga osor te ahibi.